si ibintu byose Imana yakubwiye bishika ubunyene, si ibintu byose Imana yakubwiye bikore ku bunyene, si ibintu byose Imana yakubwiye utegerezwa kwihuta ngo ubivyare. Ego ni Imana yabikubwiye, ariko iyo utanguye kugonga ibiti n'amabuye n'imisozi kugira ngo ubivyare, uba uriko urakora igikorwa kitari cyo, kuko mu gihe gikwiye ivy'Imana yakubwiye nizobikwereka. Bwana asifiwe sana. Abrahamu Imana yaramubwiye ngo shishikara kugendera imbere yanje mu bwizigirwa. Ndaje kubwira umunsi muri kino gitondo ngo shishikara kugendera imbere y'Imana mu bwizigirwa. Shishikara kugendera mu nyonga y'Imana mu bwizigirwa. Haleluya. Niyo devoir domicile yawe, niyo responsabilité yawe, nigo ruhara rwawe, nico conyene ushoboye, nico conyene uhamagariwe. Gendera imbere yanje mu bwizigirwa. Ni nk'uko Imana yari ihejeje kubwira Abrahamu ngo gendera imbere yanje mu bwizigirwa, ibisigaye nakubwiye ko nzokora, ni jewe nzobikora, wowe ntavyo uzokora. Responsabilité yacu ni ukugendera imbere y'Imana mu bwizigirwa. Haleluya.